Fy enw ydy Linda Humphreys. Rwy wedi bod yn gweithio gyda Chyngor Gwynedd ar y Siantau Gefnffyrdd Gogledd a Chanolbarth Cymru ers dros 20 mlynedd bellach. Da chi'n gofyn y cwestiwn pam bod y maes yma mor bwysig? Mae'r maes yma yn bwysig oherwydd y gallu hyrwyddo a hwyluso'r gwaith. Mae'r tîm busnes yn sicrhau bod gweddill yr asiantaeth, adnoddau, staff, adnoddau cyllidol a bod yr unedau yn cefnogi gweddill gwaith yr asiantaeth. Felly roedd arlun bras i chi o be yn union mae'r asiantaeth cefnffyrdd yn ymwneud. Mi rydym yn gyfrifol am reoli, cynnal a gwella'r rhwydwaith y ffyrdd strategol yng Ngogledd a Chanolbarth Cymru a danfon y gwasanaeth traffig Cymru a ran Llywodraeth Cymru. Be yn union busau'r prentis yn ymwneud o ddydd i ddydd? Bydd y rôl yma wedi leoli o fewn yr uned busnes ac yn cefnogi a hyrwyddo'r holl waith yr asiantaeth yn ystod y cyfnod ac yn derbyn profiad eang o holl unedau'r tîm busnes ynghyd â'r uned technoleg, uned cyflenwi a'r uned rhwydwaith mwyn cael profiad cyflawn o beth yn union i'w gwaith yr asiantaeth. O ddydd i ddydd byddwch yn delio gwaith gweinyddol, cyflogau, anfonebau, delio chyllid, ceisiadau trydu parti, ceisiadau gofal stryd, ceisiadau coed ymysg amryw o dasgau eraill. Mae hon yn rôl gyffrous a diddorol. Bydd yr apprentice yn cael y cyfle i dderbyn profiad eang o hyfforddiant yn y maes busnes ac mewn amryw o unedau gwahanol yn y tîm busnes gan gynnwys gwaith gweinyddol, cyllidol, delio gyda ceisiadau trydu parti a gwaith gofal stryd. Pa fath unigolyn fysa'n ideal ar gyfer y swydd? Rydym yn chwilio am berson brwdfrydig, sgiliau cydweithio da sydd yn gallu gweithio'n dda mewn tîm, bod yn hyblyg ac yn awyddus i ddysgu a symud ymlaen. Diolch.